Welcome everyone at this Ascension Day celebration. Come on, let's stand to our feet and let's praise the Lord together. Come on, amen. Let's clap on our hands together, let's go. Hear it now, make it loud at the top of our lungs. There's a sound, there's a sound breaking out over all that you've done. Turning our hearts to you, and we'll never stop loving you. This will be the best time of our lives as we encounter your love again. Here with you, our hearts will come alive as we declare your praises. Oh, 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 as we declare your praises. Oh, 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 oh. From the start, here we are to collide with your love. Amen. Every heart set apart just to be where you are. Turning our hearts to you, and we'll never stop loving you. This will be the best time of our lives as we encounter your love again. Here with you, our hearts will come alive as we declare your praises. Oh, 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 as we declare your praises. Oh, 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 oh. Let's sing together. This is our time. This is our place. This is our moment to lift your. Say it again. This is our time. This is our place. This is our moment to lift your name. This is our time. This is our place. This is our moment to lift your name. This is our time. This is our place. This is our moment to lift your name. Oh, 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 oh. Hey, oh, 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 oh. Hey, this will be the best time of our lives as we encounter your love again. Here with you, our hearts will come alive as we declare your praises. Oh, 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 as we declare your praises. Oh, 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 oh. Say together, this is our time. Hallelujah. Let's worship him. Father, you are so good. Father, you are so good, and you have fulfilled your promise by going into heaven again, so you will prepare the best home for us, Lord. Thank you that you're awaiting for us in heaven, Lord. Thank you, Father. We want to celebrate you today. Thank you, Jesus. We come to you today. Be welcome in this place, Holy Spirit. Be welcome in this place, Holy Spirit. Let's sing together. This is our time. This is our place. This is our moment to lift your name. This is our time. This is our place. This is our moment. Sing it again. This is our time. This is our time. This is our place. This is our moment to lift your name. One more time. This is our time. This is our place. This is our moment to lift your name.
This will be the best time of our lives as we can count on your love again. Here with you our hearts will come alive as we declare your praises. Oh, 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 oh. As we declare your praises. Oh, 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 oh. Yeah, this is our time. Hallelujah. Yes, Lord Jesus. Thank you, Father. We want to say that we want more and more and more of you, Lord. We want more and more of you, Lord. We want more and more of you, Lord. Sing, touch me, Lord. Touch me with a glimpse of your love. And Lord, take my heart. You can have all of me. You can have all of me. Humble in your presence, oh God. I stand in awe. My life is to honor. Touch me. Touch me with a glimpse of your love. Lord, take my heart. You can have all of me. Humbled in your presence, oh God. I stand in awe. My life is to honor you. Yeah, I want more of you. I want more. I want more of you, Jesus, until it overflows. I want more of you. I want more of you, Jesus, until it overflows. Your grace that floods my soul. Touch me, Lord. Touch me with a glimpse of your love. Lord, take my heart. You can have all of it. All of me. Humble in your presence, oh God. I stand in awe. My life is to honor you. Yeah, touch me, Lord. Glimpse of a little. Lord, take my heart. Lord, take my heart. You can have all of me. Humbled in your presence, oh God. I stand in awe. My life is to honor you. Say how much you want him. I want more of you. Yes, Jesus. I want more of you, Jesus, until it overflows. I want more of you. Yes, Lord. I want more of you, Jesus, until it overflows. I want more. I want more of you. I want more of you, Jesus, until it overflows. Your grace that floods my soul. Until it overflows. Your grace that floods my soul. Until it overflows. Your grace
until it overflows. Your grace that floods my soul until it overflows, overflows. Your grace that until it overflows, until it overflows. Your grace that floods my soul. I want more. Yadadadamasinne. I want more. I want more. I want more. Yes, let's worship Him. I want more. Oh Jesus, oh Jesus, you are faithful to your promise. You are faithful to your promise. Yes, Lord. Mari sembah Dia. Kom, laat Hem aanbidden. Terus tinggikan Dia. Kom, verhoog Hem. Dia hidup, Dia Allah yang ajaib. Hij leeft, Hij is een geweldige Oh, God. Dia naik ke Hij sorga is opgegaan naar de untuk hemel menunjukkan om aan te bahwa tonen Dialah Allah yang hidup. dat Hij de levende God Dan is. semua En murid-muridnya al zijn discipelen menyaksikan. waren daar Bukan getuigen satu van. dua orang. Niet alleen één of Itu twee sebagai mensen, bukti maar als bahwa bewijs Dia Tuhan. dat Hij God is. Dia Tuhan. Hij is God. Dia naik ke sorga. Hij is opgegaan naar de Dan Dia hemel. menyediakan tempat En Hij heeft een plaats bagi voorbereid kita semuanya. voor ieder van ons. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Teguhkan kami semua Bevestig ons allen pada perayaan hari kenaikan-Mu. bij de viering van hemelvaart. Dalam nama Yesus. Dank u wel, Jezus. Dalam In nama de naam van Yesus. Jezus. Halleluja. Halleluja. Amin. Amen. Amin. En amen. Puji Tuhan, Bapak Ibu yang dikasih Tuhan. Prijs de Heer, geliefde broeders en Semua zusters. saudara. U allen. Dalam perayaan ini saya ingatkan. Bij deze viering Ja. heb ik me herinnerd Yaitu waktu Yesus naik ke sorga. dat toen Ja. Jezus de hemel inging. Kisah Rasul 1 ayat 9. In Handelingen 1 vers 9 staat Setelah dat. dia berkata-kata pada murid-muridnya. Nadat hij sprak met zijn discipelen, Maka dia naik ke sorga. ging hij de hemel in. Dan awan menutupinya. En de wolken bedekten hem. Luar biasa. Buitengewoon. Iya, kita lihat bahwa dia tidak diganggu atau dibatasi oleh dunia ini. Daarin zien we dat hij niet belemmerd wordt of begrensd wordt door deze wereld. Kalau engkau hidup bersama Tuhan, Wanneer u leeft kau samen met de akan Heer, lewati batasan-batasan hidupmu. zult u de begrenzingen van uw leven verder Kau akan gaan. lihat sesuatu yang luar Te biasa. boven gaan. U zult geweldige dingen zien. Dan yang kedua, saudaraku, En ten tweede, waktu broeders, saya zusters, baca pada ayat 11, toen ik las in vers 11. dikatakan waktu murid-murid melihat ke atas, saudaraku. Er staat geschreven, broeders en zusters, dat toen de Naik ke discipelen sorga. naar boven keken, hoe Jezus de hemel inging. Malaikat itu tiba-tiba ada malaikat Opeens waren er engelen. mendekati mereka Ze naderden de discipelen. dan berkata ini, En ze zeiden als volgt. hai orang-orang Galilea, Hey, mensen uit Galilea. mengapakah kamu berdiri melihat ke langit? Waarom staan jullie daar naar de hemel te staren? Yesus ini yang naik ke sorga, Deze Jezus die naar de hemel is gegaan, meninggalkan kamu, heeft ya, u verlaten. akan datang kembali. Maar hij zal terugkeren. Amin. Amin. Ya, haleluya. Halleluja. Nah, waktu saya baca, En toen ik las, kenapa malaikat ini berkata, hai orang-orang Galilea? waarom zeiden die engelen van, hey mensen uit Galilea? Karena tidak semua orang murid itu Galilea, dari Want niet Galilea. alle discipelen van Jezus kwamen uit Galilea. Tapi saudaraku, Maar broeders en ya, zusters, waktu saya ke Israel, toen ik naar Israël Saya ging, belajar. heb ik daar geleerd yang pertama, dat ten eerste Galilea artinya Galilea betekent roda yang terus berputar. een doordraaiend wiel. Amin. Amin. Saya mau bilang sama saudara, Dus ik wil zeggen tot ya, u, kau jangan berhenti. stop niet. Biar engkau disebut orang-orang Galilea. Maar dat u genoemd wordt mensen uit Galilea. Orang yang terus mencari Tuhan. Mensen Ya. die doorgaan om de Heer te Orang-orang yang zoeken. terus beribadah. Mensen die Ya. doorgaan met eredienst Orang-orang yang terus houden. hidup kudus. Mensen die door voortdurend Terus heilig berdoa. leven. Ze blijven bidden. Engkau akan ketemu Yesus Dan zult u Ya. Jezus ontmoeten. waktu dia datang kedua kali. Wanneer hij voor de tweede keer kwam. Dan di Galilea ini Of komt. En in Galilea banyak mujizat terjadi. vonden vele wonderen plaats. Artinya apa? Wat betekent
Kalau kau lid, cari Tuhan sungguh-sungguh. wanneer u oprecht de Heere zoekt, Katakan pada sebelahmu, terus ya. zeg tegen je naaste, blijf terus cari doorgaan. Tuhan, terus Blijf cari Tuhan, doorgaan. terus cari Tuhan. Blijf doorgaan met de Halleluja. Heere Terus zoeken. ibadah, Halleluja. ya. Blijf Terus doorgaan met de berdoa. eredienst. Blijf doorgaan in Bakal lihat gebed. mujizat, mujizat dan Dan mujizat. zult u wonder op wonder Ya. op wonder zien Bahkan engkau gebeuren. yang mendengar firman Allah hari En in ini, ieder die dit woord van God mujizat hoort, terjadi dalam hidupmu. een wonder zal Ya. plaatsvinden in uw leven. Halleluja. Dan Halleluja. sebelum dia naik ke surga, En voordat hij de hemel dia inging, berkata, zei hij, ya, aku akan minta kepada Bapa ik zal vragen aan de Vader. dan ia akan memberikan penolong, En hij zal de helper geven. yaitu Roh Kudus, En dat is de Heilige yang Geest. akan menyertai kamu Die met u zal sampai zijn. kesudahan Allah. Tot het einde van Halleluja. Halleluja. Yesus naik ke surga, Jezus ging de hemel Roh in. Tuhan turun di tengah En de kita. geest van God daalt neer op ons. Apalagi bulan ini, En ya, helemaal in deze kita sedang maand. bicara tentang penggenapan pencurahan Roh Kudus. Als we aan het spreken zijn over de vervulling Ja. van de uitstorting van de Heilige Oh, Geest. waktu engkau izinkan Roh Tuhan bekerja, Oh, wanneer u toelaat dat de Heilige Geest werkt, kau akan rasakan zult u echt ervaren Yesus Tuhan dat Jezus de Heer, adalah Immanuel. Immanuel Allah is. beserta kita. God met ons. Allah beserta kita semuanya. God is met ons allemaal. Halleluja. Halleluja. Itu saja. En daarom Mari kita bersuka cita. laten we verblijd Katakan zijn. terima kasih Zeg Tuhan. dank u wel, Engkau Allah Heer. yang hidup. U bent een levende Aku mau God. sungguh-sungguh. Ik wil Aku oprecht. mau terus. Ya. Ik wil voortdurend. Tidak berhenti. Onophoudelijk. Dan En izinkan Roh Tuhan bekerja. laat toe dat de geest van God werkt. Halleluja. Mari Halleluja. kita naikkan pujian Laten we ini. dit lied zingen. Dengan sorak-sorai. Met gejuich en gejuich. Ik geef u alle eer. Halleluja. Ik geef u alle eer. Ik prijs uw heilige naam. Mijn God, mijn Heer, u bent God. Ik geef u alle eer. Ik prijs uw heilige naam. Mijn God, mijn Heer, u regeert. Ik geef u alle eer. Ik geef u alle eer. Amen. Ik prijs uw heilige naam. Mijn God, mijn Heer, u bent God. Ik geef u alle eer. Ik geef u alle eer. Ik prijs uw heilige naam. Mijn God, mijn Heer, u regeert. Mijn God, mijn God, mijn Heer, u regeert. Mijn God, mijn God, mijn Heer, u regeert. Amen. Halleluja. Saya percaya Tuhan memberkati saudara. Ik geloof dat de Heer u zal Angkat zegenen. tanganmu sama-sama. Kom, hef uw handen op. Ayo katakan terima kasih Tuhan. Zeg, Heer, dank u Ya, wel. kami percaya Wij geloven janjimu terjadi. dat uw belofte zal plaatsvinden. Dalam nama Yesus. In de naam van Di mana Jezus. kami ada di rumah sekarang. Waar we ook mogen zijn thuis. Hadiratmu menaungi kami. Uw tegenwoordigheid daalt Yang neer op lemah ons. dikuatkan. De zwakken worden Yang versterkt. susah dihiburkan. De mensen die problemen hebben worden sakit verdroogd. disembuhkan. En de zieken worden genezen. Dan buat roh kami terus En menyala-nyala. maak ons geest vurig. Kami tidak berhenti. We zullen niet stoppen. Kami mau cari Tuhan. We willen u zoeken. Terus beribadah. We willen eredienst Terus houden. memuji Tuhan. We willen u blijven Terus berdoa. prijzen. En we willen blijven Kami akan lihat bidden. mujizat, mujizat, dan We mujizat. zullen wonder op wonder op wonder zien. Halleluja. Angkat Halleluja. tanganmu. Hef uw handen op. Dan percayalah. En geloof Berkat daripada Tuhan Yesus dat de Kristus. zegen van de Heer Jezus Ya, Christus dalam kuasa Roh Kudus in ya, de kracht van zijn Heilige Geest menyertai saudara. met u zal zijn. Sekali lagi, En nogmaals, berkati negara di mana kami dilahirkan. zegen de landen waar wij zijn Dan geboren. khususnya Belanda. En in het bijzonder Diberkati Nederland Tuhan. wordt gezegend door de Heer. Israel diberkati Tuhan. Israël wordt gezegend door de Dan terima Heer. kasih untuk hari ini Dank u Tuhan. wel voor deze dag, Kami Heer. percaya Wij geloven ya, kuasamu bekerja dalam diri kami. dat uw kracht werkt in Roh ons. Kudus En Heilige Geest menyertai kami. is met ons. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Tuhan memberkati saudara. God zegent u. Sampai hari Minggu. En tot zondag Jam 12 siang. om 12 uur 's middags. Halleluja. Halleluja. Amen.